Sekretáriu Estadu Kooperativa rekoñese bafu kai-rala stok menus, tanba iha obstákulu balu. Iha serimónia abertura formasaun prosesamentu bafo kai-rala sai produtu seluk, Sekretáriu Estadu Kooperativa rekoñese produtu bafo kai-rala sei menus stok iha merkadu, hodi halo komunidade barak mak seidauk hatene produtu bafo kai-rala ne'e nia vantajen ba ema nia saúde. Maibé ba oin, kooperativa sira iha territóriu nasionál bele prodús bafo kai-rala iha rai ne'ebé identifikadu ona, tanba setór kooperativa hanesan pilár importante ida ba nasaun, hodi ajuda hasa'e ekonomia rai-laran. Ita hanoin katak iha 444 rai ne'ebé ke identifikadu para depois sira halo fila e depois kultiva. Maibé target ne'e seidauk to'o tanba ita mós iha obstákulu balu, liuliu hanesan mákinas ne'ebé ke oinsá para atu sira bá, hanesan tratores. Agora, ita halo kooperasaun ho Ministériu Agrikultura para depois iha terrenu sira bele utiliza ida-ne'e, maibé tanba iha ne'ebá ema barak mós presiza i kuantidade tratores mós dala ruma la to'o, entaun ida-ne'e seidauk to'o target, maibé agora daudaun ne'e iha tama ona époka ida halo kolleita. Kolleita i depois prosesa iha pós-kolleita nian. Ne'ebé la kleur tan iha tinan ida-ne'e, tanba mákina ida ne'ebé ke oinsá para halo prosesa depois de pós-kolleita, iha Gisu, iha Likisá, iha postu Loes nian, ne'ebé ke agora instala hela mákina ne'e, para depois produtu sira-ne'e sei bá hotu ona ba dulas ba foos, no mós ba fariña. Para depois ida-ne'e maka sai hanesan stok, para depois ba sira ne'ebé ke hanesan atu halo indústria panifikasaun, ka atu halo prosesa ida-ne'e ba sai dosi, ka sai paun, bele ita iha ona fontes matérias-primas. Sekretáriu Estadu Kooperativa hamutuk ho grupu kooperativa sira kolleita ona besik tonelada 25. Maske batar ne'ebé kolleita ona ne'e seidauk sufisiente, maibé Sekretáriu Estadu hamutuk ho grupu kooperativa komesa hahú prodús no kolleita, nune'e bele muda foos no ai-farina, hodi prosesa fali ba produtu sira seluk ne'ebé iha valór ekonómiku. Ekipa kobertura, GMN.